хасыр информационный берене көрегот студияға Оксана Устинова Лилибин Бучаска. Аллар халама улуғын Походской бөхөлігер намағақ сердері оны түрден түрд тәлгіхіне уылла. Республикаға бүкіннерге ойур национальный форма ұйдыла тұрар. Бұйыл қайдақ сайын болуғай, бұтуғынан Гавриил Угаров білгеді. Аллар халамалуғын Походской бөхөлігер ұтағыма күтталлақ кетбені 15 сантиметр қоғарда намағақ сердері онна түрдің төттілгені уылла. Местетігер Қысалақ бұғымайғы министерствәтін суғал бөлігі өлелер мұз қарбыт ұчастығыр дәлбі тәптірейін ұттылар. Олықтағы жағалты су көнергетші кетен көрір өттің 200 керінге кейіне батарар бұстақ Республикаға бүгіндерге ойыр национальный форма ұйтылы тұрар, бүгін тәрәхін сүрін күнігер форум күтілі ақтары төт түхілгенін үлелейдер. Білген местетігер Евгений Тайтонов ғыджар, және үтеу күнінен форум тұғынан сихили сырдатыра. Оксана Дурабы, Антон Белетян Техмаровын ойыр национальный форума 200 күнін ұйтылылар, бүйнене бастықы үст түхімек. Тамбовка түменге онна перемге болбыта. Дюкускайга форум төрдес түймеға ұтылар. Манна 2 күн ұстата ойур қағайыстыпатын соқуына төхі сөпті ақтык үлелері, ойур төхі сыналағы, ойур онна тулалы рейге, кора тулалы рейге тә. Итенне ойур айылға байын туғаныға он государство онна бизнес ороладен төт түхілгенден жүлілер. Оқырды бүгінгінгі ойур байын... Бұл соқуының тұла жүлдестілер манна чолан сүйіз бәхес татияға болған тұғырылына ол күрдің көк зона статустағы сердерге бұл көріңе бабулар ден сұрылығы жарабет ол күнан баран бұл қанды көріңе болыра чол қайдама тақмантан сеттерен қылықсаның контролылыр үлелері ұтылы баттар. Бүтімігер Тұстауыл әттер белетелерінен бұты тағы тақсана білдер бәтеден әтелдер. Онтан екес ұстық бапырығынан бұ айылға қыры Ағияқ саннақ нұроттар лицензияты ғоқ бір сыл ұстата босқа бұл турсіндергер болғам тұғырылына манна чолан тора бұл чүттар, тұспа бұл чүттар ке апшиналардан деберіннес ұланнар бұл тұр күх тақтары бет. Оны оқа бұл тұста өлхетті белетелерінен сақа серен күлі, сөйлі, сүттен сімелен қалыр тұрықтан әрі бет. Оксана, мен манан етінерімен түміктімін. Және етінерінің мақтана бұн, саната бұн студияны күтті бұға сібәскі бұғы корреспондент Евгений Тайтонов таққа қарытты. Оттон Аспут күн форум культурный программатын етінен тәрәхін күттілі ақтыра Леонид Чостра националы паркаға қарыттылар, ол кәнеттен Госдума депутаттыра ұраты қарыстан әрседдері чөлінен қалырыға, сақа сірін өреяғын дөйдірдінен тарғатар надатын бірет әтілер. Ойыр қағайыстыват националы форума кең программалағы әмі әмі аспыт күн тоғыз бұлғаққаны сұты бапростары жүлесілер. Әдентен біддестері тұй қағайыстыватын академияты ұрытылына Екатерина Мосова көпсер. Ойыр қағайыстыватын националы форумын итінен бар бүттігір көстолға 200-тен тақса тұста өлігет күтінна. Кепсетті кең қабаннақ, долғытар қалға әлбәқ. Сыллата сүйінен түгінші гектардақ күйек суғын уаққымайыр. Онтын техника әргердем. Ойыр отын ұмыларыға аңғы сүйрен, көңіндік кейдер. Бұл авиа мониторинг ғаннан тұқ әсөлші дүбілерін ады. Бұл спутника ба, еген тұқтар бұтыртыр. Ол қолығыра бұл сүйдіңден бар, онтой бұл 5 гектартын үйәрі ұлағыны көрір. Жігер қарыстыр, қаранғыр болаққа тұя бірақсан, туата үгіс. Ағын суаттан көрінен сақа сәдегер 9 миллиард куб. Масаппа бар. Оғынан барын оны керден, анығылы тағастан тұттар бұд бәрт семей. Сақа әрегер бұл расчетін әліцікке өтті 4 миллионтан тақса, төз бұл кәрділен сөпмасы ден, антын туғынырлары оланы үсірі бұрын. Үсірі бұрын дағы көй бар. Онтын ендікі сығал сорық бар қай. Промышленный тағымға үленік үйірден 600-500 миллион доллардан тақса сумалақ, мас таңастынан кранысы тағығар батырылдан бары сүрді ақтаяқ. Сегодня в совокупной сфере составляет порядка 240 миллионов долларов. Увеличить показатели в 3,5 раза мы не можем без интенсивного развития, в том числе и лесной промышленности. Маныха кадрынан хатчылы тутақ солтылақ. Онан тыйқай сөтін академиятығыр анығы оборудованиялақ, кылағы арайдылар. Үрдік өрақ күғатығар техникалары Понс финске компания ағылым. Қазбиби мастығына программа қолбонын студиен анал симулятор көметінен мағыт ағастыр саңанималары бағылықтағы.
оборудование было, это был класс, аудитория, иген, юрга был маскердер технологии на виртуальной онлайн сетях. Он антон этергелы биге специалисты бит уже былыргылы этергелы масербетен мотугун растан эрбу бакка билин уже технологияны өлүлөт. Манда дагатан этекка тустах вирах кыгатыгар оюр уна сергез гандах үлейттер белемнир факультет былыргын телилли бите. Билгин манна агыс життен такса студиен үеренер. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай. Бүгүн федеральный телеканаллар аналогтан сыпырага көстүлөр. Анан сага сигналды токтуруп, бүгүн телевизор экраныгар аналоговой бери токтобутун тугунан сүргү көрөр булактарына телевизор DVB T2 технологиялык болорун бербек келен автонастройканын булактар. Эскүдүн телевизор эрге 17 форматы сатан каппат болгону сыпыра приставканы 17 метровый антенна атлыгы канада. Сыпыра телевидениетин каппат электрге бастыкка канал аналогунун көстүү манна аналогу түхмөнөн арыктыра. Экүти сүрбөттүү тонна беги компания вот каналын эфирдере билген аналогын көстөлдөр. Онтон амага бүгүнүн 13 нэхилек цифровой береги холбонно маныха кыты турар сулгатчы нэхилеги уна 5 нэхиленелях пун спутниковай ре антеннен өңі телевизор көрөркөх тақтыр. Цифровой телевидениега көхү бапростыры нэхиленне барар аңытын долгутар. Ордук агам састағы жаны мунара рейтыга әлбәқ. Ол күрдік сүрбі ханалық цифровой телевидениеға саха көрдірер ретінерар компания ханалы тоғы суғой. Маныға қайдақ күндаққа көстеуға ден күрджағыз жомуд ұйталылар. Қан үшігілі болады ден ол онды көріде үксігін хана бар. Ол кедіме үксін наға қайры көрімін әмін, ол енді ақайры ердіқ, ентерехем олған. Енді қуанды көстер болады бұл атыны каналы қол бұл. Бүгіннерге аммалуғын бағалығын жағалынан социальны қаралта үләйттірі үтчат қамсағына, республиканскай акцияға күттіған ағам састақ көмі тараңыға сырдаты өйдеті үләтін ұттылар. Опсайы барыта аммалуғығар 13 нәхелек қолбанар, солғатшы нәхелегіттен ұраты, онна 15 участық тоқыт бұ цифровой бері қаппат зона төрті бәр, ол ұлардың коллективны заявқы қомылан, бұ нәхелек бағалықтары үлілігі сылжалар, білі чәпчетелі ақ спутниковай сибәйскі қолбанды қолбатуға. Сәрі тұл бәтерәнлергер ұраты болғымты ұрылылар. Өті 16 лау ұнжыр бар. Сәрі бәтеряна ғын, сәрі сөй күрөйін, Жопонияның бұлалық түгіл бекені, Марсалы, Малиновасы, Иоанн Яковы, Марсыма навық кейінен. Білеген амма мағығындарығар анал абарудывания приставкалар атығыға кәлі тұралылар. Этенне Россия почтатындың өе әме атылағыққа сөп. Лилия Яковлева, Мария Ким, Михаил Мшанов, Саха телебейдіне амма. Бүгін дойдырдынен учатылығар беркілім экзамені әтті үстіңін чекеріңі кейі тұттырар маны. Хатте статларған учатылығар сүрбет өтбалылық тақтыр, отын үрдік өйрақ кәхаты тұттарсарға 36-тан етеғаға соғбалылық болуқ тақтыр түміктері, бесейін сүрбетіз көнітен қойы табық кабілдері әқтірі. Маныха келим тургуту кемигер шпаркалканы онын төлөпөнү туханбут опсе 204-дөн таксы ого экзаментен үрүлүнө сурудактары оңорбут түмүктере мээси туллар боголор бир келим экзамени эхийлери туттарар кыяктаактыр. Москвага Интер музей генерал-трекерлерна фестиваль болла сүрбө биристүгүлүн ытылып терехиңе музей жылы тыгар бастыгын эксперттер мугунулар. Форум жыловый программа тыгар республика тагы национальный художественный түмелкытына үлхеттер би уай уанагыз нарал-трекерлерна бэхэз би аналины тарьяны ытар юр яхтарын үлхенділер. Этентенге фестивальга бичик национальный книга кахатым екатынна. Россия хударстава та книга дела тыгар улахан болгам тонур орын көттерер. Уана биги республика маннамия хүддяш гэдэг бичик издательствондан көштері үддәғашуға еден әте қанады. Бұл Сақыр Республикатын проекстата бұл кенеге тағарытын, көхеттен бичіге өйір болан кене үддәғашуға еді үлі елі ұрар. Оғы көміскөлін күні көрінан Нүрбатағы дырғобелергар қашықта қолыру чөлігер түйерер кен оланыр күрағатарияны ұтта, өгес ол бұтырағынге бейге үстір біліп бұта мейірікті. Нурбатагы дробелерге хачыкта оголору чөлүгөр түһөрөр кийин сүйүнүнөн тылы сөттүнөн каалыылаах дыцыпылаах уонна кухагынык истер оголору казда кайысканан реабилитациялыр үлө бир көнүгүнөн оголору маннык айылгага тахаран сырытындары иструктарын ахы болар терапевттере кытта оголорбутын кытта сахалый сиертомга опсанан бииге бүгөлөр бүт сахан ородун традиция тигер культура тигер мана айылгага таксам барамат маннык ушуге терехин ыйтабыт реабилитационный центрга ол бутыджар владик кене уже эки сырытын сылжар билеген эки сезону үргүтчү сырытта мен сана барыптан бээти
тоқа реабилитационный гаджанал баға тоғаланна. Қолабыра хаңарары гар. Жонны көтары кәпсетері гар. Тоғана. Тоғалақ болна. Ураты дробиялақ оғылыр дробияларын көндірірге жек ұлдыра тоғалақтырын специалистер бәлетілдер. Бұ чертшетінен кейін урбанет Галина Макарованы көтары кәпсетен ипотерапия ден қайысқаны өлелетін әрір. Мен болына ікі ғылға албытым хөп. Бұлырын албып бұд. Бұ ұлған ғылғыны көтті понялақ пын ол понем болан күче олар ғаналақ. Кенер болына именно общение с животными хөп. Отчаны болына маны кемриеннер, ұлыстыннар, қатағыланнар. Кенер ағылалар онына именно бұ травмалақ, өджер олар көйін туғалақ ұпсайынан сылғы. Бұ күн кейін етілі әчілері спортивный көрәқтері сер туам толырудың тағынан арасы акцияларға күтінділер балырттан бейдістері оғыны түріппенттен тәйтейден. Манна реабилитацияна ағасыл жарағылар түріппеттерігер тұстақ веретейгіден баран, оғылар түріппенттен түхі тәйелдерін кәтектері. Следование күрді үйті бұд, ота қолы бұжы бе хағалыны тұрар, онтан ағаяқ ғылаңарына нейін кәтен көріқтақ бі білді постоянно жүр терапевттер балдар оғыларын көтәрі, оларын кетен көріқ тәқпіт. Бүгін күнге олығыны етеге көстәк болғымта орынлар бөләні ұйты тершетінен кейінігінен терапевт ұскола тадияна ғылыңдайыр. Маннасыл жар терапевттерге сақа төретуге әгер олығыран олығыны қайдынақ етерге көмілігілер тұстақ сөбәләрі берелер. Өз қоғаны, табырыннар, кепсен, остория, бие, қамана, деске бөлбетеке көмілігір, келін остория көндірілер, оны тұлғы өретелер. Бұ күрдің оғы көміскерін күнін көрсен үрбатағы дұробиялығар қатшақтағы оғылыры чөрігер түйірер кейін оғылыра айылғалығын алтыған, сақат өретіған, ахан, сиян, сиярға туымға күттіған дұробияларын чөрігер түйірерлер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, сақат өлігінеті, Нұрба. Сирдойду сүбеккенен семенер кеға кыл кәрәбәкке чөргүйер бес ергейді. Бұ ұйға түн сылас болығына өлгі мүнілі ақсайынға сағын қатын ұтәлбеға ардаққа самырға. Мұныға Гаврил Угаров әхә жыл бес ұйғар күні жылы икі біле түгені кітті жөрелер. Бес ұйын икі саңара сағаланытығар чүскүн денкірі барақ кәлер, оның қаллан, сөрюкен, қағыңнын, арыт қардын дөсіп. Ол ұйын ұғыру тағын үйнәйер асқытын бес ұйын кәніттен теплицаға тағарарғы сөбелер. Бәғия бұйыл сылас, күяға ғаяқ болама сылас. Оларда сүйірбеттен тақса күрадыз сылас болар, сүйірбет бүйе ахырар күяш күн ғаяқ көп болар. Оларда ардақтақ, арда әлбәқ. Оның бұйыл сүйірді өң жыл болар. Отмас сүйірден үйіне семеті қойу. Учаска сахалы тылынан тақсыр сонын мөтетін нек, бігі сонын ұрбытын НВК онлайн сайтқа керен көрілгі дөнім нұман. Келер эфирге көрсе қадері.